Филипп Лукин ҫак композитор, дирижер ҫинчен илтмен чӑваш ҫуках. Шупашкарта унӑн ячӗллӗ урам та пур. РСФСР халӑх артисчӗ, Чӑваш Ен тата Дагестан искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ сакӑр ҫӗре яхӑн вокал хайлавӗ ҫырнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринче ҫамрӑксем Филипп Миронович кӗвленӗ юрӑсене хавхаланса юрланӑ. Песня молодежи дирижирует автор. Филипп Лукинӑн хайлавӗсем ҫӗнӗ ӗмӗрте те янӑравлӑ. Композитор ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнӗ май халӑх хорӗсемпе вокал ансамблӗсем композиторӑн тӑван тӑрӑхне регионсем хушшинчи фестивале пуҫтарӑнчӗҫ. Филипп Мироновичӑн ҫуралнӑ кунне кашни ҫулах мӗн те пулин если республика масштабӗ пулсан та вырӑнти район администрацийӗ мероприятисем иртет. Шкул ачисене постоянно чӗнсе илеҫҫӗ, вӗсене ӑнлантарса параҫҫӗ мӗнле ҫын пулни ҫинчен, мӗнле музыка ҫырнӑ, мӗнле сӑмахӗсемпе шӑрантарнӑ вӗсен юррисене ачасем те пӗлкелеҫҫӗ. Кунта кашни районта килнӗ тата кунта пин Мари Республикинчен, Тутар Республикинчен тоже Дрожжановский районтан килнӗ. Филипп Миронович Лукин вот ҫав юрӑна стая белых лебедей сӑмаххисем Юрий Сементерӗн сӑмаххипе. Юрий Сементерпе пӗрле тоже нумай пулнӑ, тӗл пулмалла ҫамикле. Мӗншӗн тесен Филипп Миронович Лукин Юрий Сементер вӗсем пӗрле ӗҫленӗ. Вӗсем мана хавхалантарса ӗҫлеттерсе пулӑшнӑ, ӗҫлеме пулӑшнӑ. Мана ҫав юрӑна Люда Яковлева виолончельпе хӑйӗн квартирне чӗнсе илсе репетици тӑваттӑмӑрччӗ. Филипп Миронович Лукин питӗ нумай ҫул музыка училищинче, Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищинче ӗҫленӗ. Унӑн произведенийӗсем яланах дирижированипе хор специальноҫӗпе вӗренекен ачасене валли пулнӑ тата уйрӑм вӗренекен юрӑҫсене валли. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн программӑра яланах юрлатпӑр эпир Григорий Яковлевич Хирбюнь, Филипп Миронович Лукинӑн юррисене. Пӗр сӑмах калас килет. Филипп Миронович Лукинӑн произведенисене юрлама чӑн-чӑн специалистсем кирлӗ, чӑн-чӑн вӗренекенсем кирлӗ. Вӑл вӗренекенсене, юрӑҫ пулма вӗренекен атьсене питӗ вӑйлӑ аталантарать. Ҫак Трак енре яланах ҫавӑн пек хӑйсен ҫӗрӗ ҫинче, хӑйсен районӗнче, ялӗнче тесе калас килет. Ҫуралнӑ ҫынсене хисеплеме пӗлеҫҫӗ, ҫавӑншӑн чун савӑнать. Эпир яланах хамӑр ҫавӑн пек юрӑҫсене ас илсессӗн, ытти сферӑри хамӑр паллӑ ҫынсене ас илсе ҫавсемпе мухтансассӑн, савӑнсассӑн, эпир чӑн та хамӑр чӑваш ятне малла ҫӗклесе, чӑн та пуҫ ҫӗклесе малла утма эпир тивӗҫлӗ ҫынсем тесе каласшӑн. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен ялан юрлать. Ҫурхи кунсем ҫитсен ҫӗршыв мӗнле хитре. Ҫӗршыв мӗнле хитре, хитре-ҫке ҫыннисем. Юмахри пек пуян ҫӗршывӑмӑр чӑнах. Паян пуян ыран, татах та пуянрах. Татах та пуянрах, татах илемлӗрех. Ҫавӑнпа юрлан, пурӑнас ӗҫлес килет. Эпӗ малтан Саратов консерваторине пӗтериччен кунта Шупашкарта музыка училищине вӗренсе тухрӑм. Шӑпах та Филипп Миронович Лукин патӗнче дирижерской отделӗнче вӗренсе. Хытӑ ыйтнине эп ҫавӑн пекех астумастӑп, ун кӑмӑлӗ питӗ уҫӑ, питӗ кӑмӑллӑ ҫын пулса нихҫан та вӑл пире вӑрҫман. Шап-шурӑ ҫӳҫлӗччӗ, мӗнле калас, пулӑшма хуть та хатӗрччӗ. Пирӗн студентсем укҫа ҫуккӑ пулсан, яла кайман пулсан пире укҫа та паратчӗ вӑл, каялла укҫине парас тесен те каялла илмеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ вӑл. Чатукассинчи композиторӑн кун-ҫулӗпе паллаштаракан музейра унӑн куллен усӑ курнӑ япалисемпе, тӗрлӗ докуменчӗсемпе, музыка инструменчӗсемпе паллашма кӑсӑклӑ пулчӗ. Ку музея уҫнине Матвеев Николай Матвеевич тӑрӑшнипе клуб председателӗ пулнӑ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Вара пенсие кайсассӑн ҫак музея уҫрӗ вӑл тӑрӑшса. Кунта колхозӑн правлени пулнӑ ҫак вырӑнта. Вӑл ҫак ҫурт иккӗмӗш этажра. Вара ҫакна пуҫтарса питӗ нумай материал пуҫтарчӗ вӑл. Ҫак музей уҫӑлни пӗлтӗр 25 ҫул турӑмӑр, пӗлтӗрхи ҫул ҫакна уҫнине. Кӑҫал 110 ҫул Филипп Миронович Лукин композитор ҫуралнӑранпала. Ӑна яланах хисепленӗ халӑх, унӑн юррисене манмаҫҫӗ, унӑн юррисене юрлаҫҫӗ. Музейра упранакан япаласем ҫывӑх тӑванӗсемшӗн уйрӑмах хаклӑ. Кашни пӗри ырӑ асилӳ вӑратать. Фестивале Мускавран Филипп Мироновичӑн Марианна мӑнукӗ те килнӗ. Кукашшӗне вӑл мӗн пӗчӗкрен мӗнпур ыйтӑва ҫӑмӑллӑн татса пама пултаракан асамҫӑ пек астӑвать. Пианино из моего детства, и вот этот стул, я на нем вот так вот крутилась, он опускается и поднимается. Вот. И на этом пианино меня заставляли учить музыку, играть гаммы. Я пыталась их освоить. Вот там Рига, проигрыватель, это тоже дедушкин. Там он слушал звучание, как на пластинке его песни, и меня приучал к классической музыке. зовут Филипп. Меня назвали в честь моего прадедушки Филиппа Лукина. Я на самом деле свою прадедушку достаточно хорошо помню. Я жил в его квартире, когда он еще творил, когда он сочинял, и мне очень всегда запоминался момент, когда я маленький вбегал в его кабинет, пытался поиграть с ним, а он все время писал музыку, напевал, и все время поворачивался ко мне и говорил: «Ах ты, знаешь, такой!» Пытался меня выгнать из кабинета, но в итоге всегда меня оставлял, и я слушал, как он сочиняет и напевает свои песни. Кӑҫалхи ҫул пирӗн 110 ҫул тултарнӑ ятпала татах пӗтӗм кӗнекесене ҫакӑнта ҫак выставкӑна «Халӑх юратнӑ композитор» ятлӑ выставкӑна пуҫтартӑмӑр. Эпир ӗнтӗ ҫак хамӑр паллӑ ентеше халалласа тӗрлӗрен конкурссем ирттеретпӗр библиотекӑра. Ачасем сочиненисем ҫыраҫҫӗ, чӑвашла ҫыратпӑр. Пирӗн мухтавлӑ ентеш Филипп Лукин ятлӑ сочинени ҫыртӑмӑр эпир. Викторинӑсем ирттеретпӗр. Пирӗн ачасем ҫак Филипп Миронович Лукина пӗлччӗр, манса ан кайччӑр ун ҫинчен. Пирӗн хамӑрӑн паллӑ ентеш яланах халӑх асӗнче тӑтӑр тесе унпа эпир мухтанатпӑр. Но он любил народ. Он любил народ всем сердцем, всей душой, и все, он разрывался, но все делал для республики, для народа.